Wangalizi wandzani mdungao itelevizio ya twaifa, salamu alaikum. Riparana ha mara yangina ili umtekelezeani umpango watru uhusu ulanga wa baharini na mpaharoni, na wasi ripvendze usiku wa leo rimlahiki Capitaine Said Ben Omar, ikao ino mrumishi wa hazi wa iparki ya twaifa, ili adje aronese inamna ikao izi hazi azifanyao harumwa iparki ya twaifa, harumwa upande wa utunda ulanga wa baharini na mpaharoni, be wadjau na udungia izi hazi harumwa lijumba la mahakama. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Marahaba haipvo ikao wakubali haudja uridjibia masuala yatru ya usiku wa leo, ili ubenushie imaranya inamna ikao izi hazi za iparki ya twaifa ziendeleao harumwa uhifadhi ulanga. Wami handani ngambereshe marahaba i ORTC, wakati ikao amba ngwadungo ndjia harumwa emira na emidji, be haudja udjua zindrongo zidjiriwo harumwa iKomori, be Mwali hususwan. Wanyu ngomdjua amba wasi, wanyu nde ma partenaire direct watru incontournable. Za handani parc national, parc wa handani ikoka biodiversité yako apiwa na PNUD, ika de 1999 à 2001. 2001, udja fanywa, ikentswa par décret présidentiel, ika ikoka parc marin. Kabla ya uonesa inamna iparki yaka, ta inamna ya pvasano ihiriwao, ridjo pvendza handani uronese eba iparki ino hazi yayo ndrini swafi harumwa upande wa ngena mabarnamaji ndrini harumwa hazi yao uprotéger environnement, be wadjau wake pvamwedja na zi communauté, haufanya swarafa, hata washinde wadjikamilishe. Ena ha namna djedje wafanyao ezi hazi zino bila ukana problème idjo kaweni? Hazi izo wazifanya hazi mwedja na parc na zi communauté ha swarafa. Ikao amba parc iyo icomposé hana directeur wa exécutif. Tout d'abord iyo institution ikao ya daula. Daula iyo ministère tutelle yao, le ministère de l'environnement. Ntsini mwa pvapvo ngo président de comité de gestion, ikao amba anomewa ha arrêté ya ministère, pvudja shinu shirwa be bureau exécutif, be pvudja directeur exécutif, pvapvo pvudja ma chargé de mission ikao ngo chargé de mission wa baharini, ngo chargé de mission wa bassin versant, ngo chargé de mission wa développement local, ngo chargé de mission éducation environnementale, wami nde chargé de mission suivi des affaires juridiques au parc national de Mwali. Baanda waonesa amba wawe nde ushuhulihanao na mtundo wa ulanga wa baharini na mpaharoni harumwa iparki ya twaifa ya Mwali, ridjo pvendza ridjue, mana ngeridjo amba ukamba wawe nde lio na lidjuhukumu la utundia izi barnamaji zipviriao harumwa we ulanga harumwa iparki ya twaifa. Ridjo pvendza ridjue, ehe, ezi hazi zino wozifanya namnadje, dje mana ngopvo ngezi harumwa mipande mili, ngopvo mtundo be wadjau na mdungio izi hazi harumwa lijumba la mahakama, zini namnadje djo dungo endelea harumwa izi hazi? Kabla rahatsa djibu lisuala lilo, tsirongoa buka parc marin, ikoka na 472 kilomètres carrés wako intervenir de baharini. En 2015, udja parc national ya rajouter 172 kilomètres carrés. En total, pvapvo ngena parc national icouvreo 644 kilomètres carrés. Pvapvo, harumwa utundi zindrongo zo wasi ngerifanyao hasi en synergie. Équipe yo, équipe yatru soudée. Wasi ucompléteana. Harumwa équipe wandru. Wami harumwa wandru ndio na harumwa djukumu, ngamna wandru wahirwa ma éco-garde wala harumwa zi communauté, ngopvo ma chargé, ma rangers ikao tsena wala harumwa wafanya ndrini, wasi uka pvamwedja, ridja ridungo fanya utundifu. Na iyo harumwa i parc national, indrongo muhimu de protéger environnement. Mana nikatse de namna iyo, pvapvo kapvusi wanadamu, kapvusi daula. Harumwa zi hazi zatru zo, wasi uzifanya pvamwedja na communauté ya zi 12 villages kamba environnants, ihandisa Nyangu, Nyimashiwa, Miringoni, Ndrondroni, Wala, Zirudani, Nkangani, Tsamia, Hamavuna, Hanyamwada, wao ngwana zi communauté zao, wasi uka pvamwedja, ridungo fanya protection ya environnement yo. Na protection ya environnement yo, ibidi rabuzi wandru wahashirishwe. Hashirishwe kamba chargé de mission wa i ndrini sensibilisation, éducation, sheki, wasi uka pvamwedja na waye, ridungana na ima chargé de mission, na ima éco-garde watru, rindjia midjini, rihashirisha iwanadamu waelewe amba kapvusi ruhusa ya umenya ulanga, ni wa baharini, ni wa montsi. Mana wanadamu ibidi waelewe rabuzi amba kamna uka madji, kamna uka shahula, na kamna uka ndrongo idjo ka yontsi, neka ndo ka protéger ya environnement ino. ra udjudju, ra montsi. Eba ngo mna sharia ikao nde sha kentsi ulawana na zihazi zanyu zinu, mbe kamba mndru adjo enda kinyume atsodjua pare shi hukuma za mlazimu. Mara handa pvuka wandru wakufanya hazi, shindru shirwa cogestion. Mara handa pvuka hebu, amba neka mndru aparana asikwa na zi communauté, wa izi communauté zozo, wakorenga parti pvapvo, washinda hukumu iwandru. Be pvudja pvukotsa fanya conflit, raison pour laquelle yadjamba, na eka wanadamu wahashirishwa, wasomeswa, waeledzwa, kaele watranda fanya shitrendwa, yo nde ndruhusu tsi intervenir harumwa zi gendarmerie zilio proche. Ngopvo gendarmerie ya Nyumashua, ngopvo gendarmerie ya Wanani, ngopvo gendarmerie ya Miringoni, na eka mwanadamu afanya shitrendwa, na eka sha umenyefu wa nyavu, na eka sha umenyefu wa ufuma mfi, na eka umenyefu wa uruba, na eka umenyefu wa umenya ulanga wa baharini, pvapvo wasuka obligé, rimrenge wasi na zi communauté, rimpvele ya gendarmerie, gendarmerie wafanya zi dossier, wazipvele ha mahakama. Ngena maha mingapvi rangu mwatria ndziani zi barnamaji zinu? Wami tsindjia parc, inu ngena 5 ans, yo nde mission yangu. Tout d'abord, ngamferesheyo wanyu, TNC, mana murenge jukumu dibavu, wanyu renga funvu dibavu, mana wanyu ndjia harumwa emidji, harumwa zihazi zatru, wasudja pvanu muripva accès, rifanya zi télévision, wanadamu waelewa. Ngerina jukumu dibavu la uyeledza mana rifanya mpango, rende Ndzuwani, rihadisi na gendarmerie ya Ndzuwani, rihadisi na zi préfecture za Ndzuwani, rende Ngazidja, rihadisi na gendarmerie ya Ngazidja, rende na préfecture za Ngazidja zontsi, Shindini na Fumbuni, mana ndrini, nde uka rihashirishe wanadamu, waelewe, rindjie harumwa emidji ya Mwali jimla, wandru waelewe, amba uhifadhwi ulanga, basi wa baharini na montsi, yo ndrongo muhimu. Mana nika wandru kahashirishana, kutsodja pvudje conflit za midji na midji, au conflit ya ntsi na ntsi, yo nde yari permettre, ralawa pvanu équipe ya parc, randa Ndzuwani na Ngazidja, rahafanya muhashirisho. Du Ndzuwani uhoho, reke rende rifanya, ritowa shitima hunu, ritowa miri pvanu, rende utabu Ndzuwani, ha uonesa Ndzuwani. Awawo ngwaelewao be ha ushadidisha amba wasi, ngeri pvanu ha uhifadhwi ulanga, tsi wa Mwali tu, be rende ta Ndzuwani ringa harumwa 1000 plantes na iwandru watru, rende ritabu miri Ndzuwani, wanadamu waelewa amba ino tsi parc ya Mwali meke, ikamba siège ya Nyumashua, be ino parc ikao, nge harumwa ejimla ya Komoro. Hata upara pvasa baanda warionesa ukamba mzingidza harumwa imasiwa, nena harumwa ishisiwa sha Mwali kamili, ili uonesa ina uhashirisha imaranya uhusu muhifadhwi ulanga. He ulanga pvasa ino harumwa idaraja ya Mwali, ngo harumwa daraja indrini swafi? Wasi harumwa zi compétences zangu zatru, parc ngerihisi amba, surtout baharini umenyefu ulishi. Be wanadamu wa pvasa ino wadjimize nde mpaharoni. Yo nde yari permettre rafanya bundjilio. Wasi na emamera, na emapréfet, na zi communauté, rafanya hebu amba wandru washinde, wa contrôler zindrongo zo, wa contrôler coupe de bois, wa contrôler na mtru yomoro mpaharoni, rishinde rifanye hebu ta réduire ndrongo zo be ala hakika harumwa empaharo, i dégradé. Baanda waonesa amba wanyu fanya hazi na ima agent communautaire. Be wadjau ndjo pvendza nidjuwe kapvusi makungumanyo mbali na mbali au wandru wangine ikao wadjuwa husaidiani harumwa izi hazi zanyu zinu le djuwe basa uwe harumwa. Pvale haneka urongoa makungumanyo, pvao ngerongoa partenariat. Ma partenariat yatru financier nde PNUD na AFD surtout, be na COU. Mana AFD, wao ndo wari appuyer beaucoup plus financièrement, na PNUD be aussi, na COU. Be harumwa ye partenariat administratif, ngerina Union des Comores, ngerina gouvernorat Mwali, na zi directions régionaux za environnement, wasi ngerina ma partenaires. Uhusu zi partenaires militaires, partenariat forces de l'ordre, ngena gendarmerie, FCD, garde-côte, na la police, wandru wao, neka pvudjiri problème, wasunda watsaha. Wala be sha kapvatsi problème, be wami du moment ulio gendarme actif, ikamba wamufa hazi, na wao ha uzuri, ngamwaferesheyo, mana wasi kila saa rawatsaha, wao répondre présent, mana wao yelewa, ardo waelewa amba protection environnement ino, tsi ya parc tu, be ya wanadamu pia, ikamba ende warenge ndrongo zo miheno mili, be mana ikamba, ka kila saa rawatsaha, harumwa sensibilisation, au éducation, wasuka pvamwedja na wao, puis après, rende rifanya répression. Ngerina aussi na partenariat ya centre de surveillance ikao Moroni na Seofishi, hazi zatru toujours de uhashirisha wanadamu wa baharini, garde-côte yo, wasu uhashirisha wanadamu wa baharini, wafanya hazi baharini, amba wasifanye hebu, wa ulanga menye hamana pvanu, bado pvahanu, ikao hayati watru wabaki. Ngerifereshao wajau, encore une fois, ORTC, mana wao kila pvahanu ridisao zi, wao ndo handa atranguliao, rwadu ngerelo amba na hika kapvatsi bedia, pvapvo kapvatsi ndrongo. Wonesa amba ezi hazi nyengi zofanywa na ya wanu wahirwa ma éco-garde. Eba baanda waonesa wapvo amba ngomna msharikiano na i gendarmerie ne na i FCD uhusu izi hazi zanyu. Eba wandru wanu wakati ikao wandao, mana zi hazi zinu ngeridjuwa amba izo fanyishiha Mitsanani na Emauku wajau. Eba wakati ikao wafanyao zi hazi zinu harumwa Emauku, wao shinda upara sécurité hinde hifadhwi wao wangodjelea, ili sija djenda parwana na taabu harumwa i mangodjea yao wayafanya harumwa izi hazi zao. Wasi tsirongoa pvanu ngerina partenariat ikao amba nge effectif, mana izo rizihadisi, ngerishukuria gendarmerie jimla, mana gendarmerie yo ngena chef d'état-major nda adirijao i force de l'ordre, be ajao commandant gendarmerie wa national, be ajao commandant de groupement Mwali, wao ndo watsongao hebu hata mikataba yo hazi zifanywao ndro, mana neka kapvwaka i sécurité yatru, kamba gendarmerie, police, FCD, wandru kawadjoshinda fanya hazi zatru, i ma éco-garde yao na ma rangers, kawadjoshinda fanya hazi izo ha uzuri. Ngerihimidia encore une fois, idjomba amba wandru wao wazidi jitihadi, no wake na sécurité yatru be na sécurité ya i wanadamu pia, mana usalama ngo Komori, hakiswa nde force de l'ordre ilio Komori pvanu. Ehe, mwanadamu ikao mana ngeridjuwa amba taupara leo, ngopvo wandru ikao wadjuwa walawa, rangu Mwali hunu, neta emasiwa yabaki, wadja hunu Mwali ha urenga hususwan nde zinu zirongolwa zinyamba. Ehe, wandru ikao mwaparao harumwa izi ndrongo zinu hukuma ndrini, mdo mwahentsi yazo, lawana na izi ngopvo, za peu zinu, zila kinyume na uhifadhwi. Pvapvo mara, apvasa inu, zindrongo zinu tsirongoa amba tsena ngamtoa udhibitifu, baanda rahanda Ngazidja, baanda randa Ndzuwani, rakubaliana na administration ya Ndzuwani na force de l'ordre za Ndzuwani, na administration ya Ngazidja na force de l'ordre ya Ngazidja, be ajau na i madhwamana ya Mwali pvanu, i gouverneur ya Mwali na i coordination ya Mwali, ikao warenge ndrongo zinu ha miheno mili, ngwahashirishao na zi préfecture na zi mairie, pvapvo ndrongo zo ngerionao mauri statistiquement, i braconnage ivunguha. Be iyo kaisi manque. Wakati wasudjuwa wapara, be wasi karisina droit en tant que wandru rafanya séquestration, djaibu narongoa, wasurenga wa mwanadamu ikamba fanya shitrendwa, rembeleha mahakama. Mahakama wakati yayodjuwa ka, yaka strict, wakati yayodjuwa kamba kawashinda wa, parce que capacité d'accueil ilio harumwa i maison d'arrêt, nge permettre o mahakama sidongo renga wandru watriya oho, rifanya mahadisi wasi na ye mahakama, wandru wafanye modalité, hata ye capacité d'accueil, neka ye partenariat yatru na zabaki, rifanye ri appuyer i justice, take ndrongo zike ndjema, nepsi donka problème. Ehe, udziro ndrini ikao mdongo upara nadi, harumwa izi hazi zanyu zinu ikao mdana uzifanya kila wakati? Karisina udziro mlibavu, mana apvasa za intervention kazisi, mana nyangu gouverneur aheya na coordination alio pvanu, warongoa kana ufanya ndrongo za intervention, amba ngwafanya intervention za wandru ikao wandru wafanya nayi, mana warihambia, ba hadisi rafanya na gouverneur ya Mwali na coordination, warihambia amba kana udjuwa kapvumwedja na wandru wamenya ulanga, pvapvo waka, ka intervenir tsi yeledza pvanu. Zindrongo ngezifanywa hebu ya lazimu. Gendarmerie ngwafanya hazi yao, la police ngwafanya hazi yao, FCD ngwafanya hazi yao, mwanadamu ande ate mahakama. Aenda mahakama, apvelwa maison d'arrêt, upara amba i capacité d'accueil ilio ma maison d'arrêt, kaisi permettre wandru waka wendji uho, yo nde mwa udziro ariparao, toutefois mahadisi rafanya na mahakama, warihambia amba watsoona dans l'avenir, hebu ridjoshinda rifanya hata i capacité d'accueil ike ndjema, kila mndru adjofanya naye apare zo za mlazimu. Wonesa amba harumwa i shisiwa sha Mwali ngopvo midji ikao mdjuwa mfanya hazi pvumwedja, nyumeni pvanu rono ka muftia barnamaji ya i parc harumwa i shisiwa, harumwa i lidjera la Mwambao, hasa harumwa umdji wa Hamba, ridjo pendza ridjuwe eba harumwa i hifadhwi harumwa mdji unu bande ikao ingia nyumeni, nge namnadje dje ulawana na ikao amba wao nde dhwamana ushuhulihana na zi. Pvale tsi nde Hamba tu, be rongoa pvanu zi communauté za Mwali pvanu, zo ngezi hashirifu, surtout Tsamia na wabaki, wao ridunga harumwa mtundo. wa mtsana na mtrundo wa uku, harumwa usurveiller, utunda zindrongo za baharini za uku na mtsana uhusu mrengo nyamba. Halafu urihambia hamba wao wadja ripara nyangu raha kaka para projet, wadja ripara mba ngeritsaho riprotéger izone yao, rika obligé rifanye bundjilio, rende hamba na wao, rende Mtsangani na itense muka vavo, ngerufereshana encore une fois, wanyu toujours wanyu rudunga, na udunga zabaki handro udjua, rende rifanya nettoyage ya plage, ikamba baanda rafanya nettoyage ya plage yo, wasi ma éco-garde watru wa parc national na communauté ya Hamba, wadungu mdungio, wakofanya tundivu, hata nyangu vavo kapvatsi problème, de yadja wa permettre wa para projet ikamba i mettre en valeur mudji wa Hamba, vavo wasi vano, ngeri mwedjana wao, harumwa mikataba ya undjia harumwa emidji ya ufanya sensibilisation, ya harumwa emidji ya environnement, surtout Mwali vano pia be, hususwani Domoni, Hoani na Miringoni na Barakani wadjue amba puits wa Hamba, pare zifaida zo wapare adjau, mana Hamba wafanya zindrongo zo, de zatsonga para projet, ikamba projet ikao nge ihifadhwiu i protection ya i mtsanga Hamba. Ngeridjuwa uka amba nyumeni pvanu mka mtowa katiba ikao ulonesao umzio mkutwe miri paka mdru atsahe ndrini harumwa i parc ya twaifa. Ehe, eba zindrongo zinu ngezidungwao na imaranya, au wa imaranya ngwendao kinyume na isharia? Iyo kaimanki. Kweli mkataba rufanya, tsiregeza pvanu, reka rudunga na ila mairie, na zi préfecture, na zi justice, rifanya bundjilio CFADER uhusu mkutro miri, rifanya zi paramètres za ukamba rishinde délimiter. Wasi actuellement ngerono, baanda rafanya mahadisi yayo, rafanya zi textes, ratia zindrongo zo ndziani, mkutro miri uréduise hamba pvi, be kaimanki, wandru wadongo fandro kahidzani, be ni kamdru afanya wakati mwendji wasi urenga ndrongo zo rizipvele gendarmerie. Hata upara pvasa imaranya na wanyu ngo mna daraja ndrini harumwa upande uwo, mana presque imaranya ngwaonesa ukamba, ma surtout wanu ikao wafanyao wapvihao ze langilangi. Ngerono amba wanu ngwafanyao umenyefu ha nguvu harumwa ulanga, hau mkutro miri, hasibabu ya uka ngwaonesa amba kapvutsi namna ya ufanya, mana kapvutsi zinyungu za ufanya, li za gashi za utsongesa wapvihe ze langilangi, wao ngwa faradhwi wa kutro ulanga. Ehe, wandru wanu wa kutro miri, samahani. Ehe, wandru wanu harumwa upande wa hunyu, wanyu parc, ngo mwarengao namna djidje ta upara leo? Indrongo iyo wandru wa constater. Seulement, neka wandru wa constater ndrongo iyo, pvanu ngo mahadisi. Mahadisi yafanywao, hebuka wandru washinda eledzane ta wanadamu waeshi, be wandru aussi wa protéger environnement. Mahadisi yao shinda waelewe amba wandru watsoshinda wafanye hebu wapvihe ze langilangi zo na blatse do kutro miri. Suwa hautsa zigashi, suwa haufa gazi, be mahadisi yayo yapangwa, arudi nge yandelewa mbio, wasi na imaranya, mana maranya yao, wasi karina udjuwa raka parc pvanu na bla kapvutsi maranya, na maranya kana udjuwa kapvapva ngwa eshiu, hau menya ulanga, be baanda ikao wandru wazifikiri yao, wandru waone amba kentsi, washindwa hadisi na imaranya, nepvusike umenyefu nao washindwa eshi. Ulawana baanda wa uronesa ha uwadhwihi namna ikao ulanga wa baharini na wa montsi ikao wa baharini, namna ikao undao na usiku wa miheno mili harumwa i parc ya twaifa, ridjo pvendza wadja uronisie maranya, i kalima indrini udjuwa pvalo, ili namna walazimishwa wandru wajadidishe harumwa uhifadhwi ulangano harumwa imipande yanu yo mili. Pvale, harumwa zindrongo zinu, rongoa amba ngeri swarifu protéger, ngeri hifadhwi ulanga, be adjauri ngeri kao mwedja na zi communauté ha uswarifu. Na zi parc yo kaidjuka na blatsi zi communauté. Na zi communauté zo, alhamdulillah rabbil alamina, wao kao mwedja na wasi, mitsana na uku, mana ngwana swarafa wasifanyao. Pvapvo ngeri waminiu amba imahadisi yatru na zi communauté yarenge nguvu, adjao mahadisi yatru na zi autorité ikamba yaenge ya mema, yarenge nguvu, wadjao na zi média ikamba jitihadi mdrongo fanya mzidi jitihadi, mana kapvuna ndrongo neka média kaipvo, pvapvo kapvutsi ndrongo. Pvapvo ngeri waminiu amba neka sensibilisation ingedzwe, harumwa i protection environnement na uswarifu ulanga, ike wandru watsovuka. Eba nguhakikisho emaranya ya ukamba harumwa imaha mitsanu, ikao iparc watria ndziani barnamaji inu ya utunda ha uzuri ulanga unu. Eba ngopvo uhakikifu imaranya wanu mba ngopvo mabadiliho mengi ikao yafanyishiha harumwa imipande yanu emaili. Pvanu djaibu narongoa, urongoa maha mitsanu. Be izo zikofanywa, na wandru waka pvanu direction environnement na tsira na iwanyahe ngeri wahimidiao na washukuru Mnyezi Mungu, mana wafanya mbwana ni bavu. Direction za environnement zaka pvanu na sirikali zaka pvanu be surtout na tsira, wande mbio na ulanga ono, wasi ridja ripara, na waye tsira nge pvapvo tsena, na zi direction ngezi pvapvo, ndo uka mwedja zi direction, zi autorité administrative, militaire na judiciaire, na zi communauté, rike toujours unis, wandru washinde wafanye hebu ta préserver ulanga, ha kweli, mana neka karashinda rajadidisha ndrongoo zo, rawasi, rawanyatru, raiwana watru, raiwadju watru watsodja para mba kapvo ndrongoo. Marahaba bwana Kapteni Said Ben Omar, rangu ikao wakubali, wahaudja uridjibe masuala yatru ya usiku wa leo, riwoshelea marahaba ya mara yangina, riwoshelea oni marahaba i parc ya twaifa, hapvo zikao kamwasadza jitihadi, ili udjitekeleza harumwa i télévision ya twaifa, haudja uonesa inamna ikao izi hazi zanyu ziendeleao. Na wasi yadjao ha lidzina la i parc, ngeri pvosheao marahaba i TNC, ikao amba wanyu ma partenaire watru direct au niveau antenne ya Mwali, ridjomba tsena wanyu nde mke mbinga, wanyu nde mke matso, wanyu nde mke miheno, wanyu nde mke kila ndrongoo, kila saa ridjo hutsahani mfanye zo mdrongo fanya, ta rihifadhwi ulanga ono, mana neka kara uhifadhwi, pvapvo kafa. Hata mpaka pvanu wangalizi wandzani mdungao mpango watru uhusu ulanga, nde ridana ukadza kifu kabisa mpango watru, barnamaji ndjema, nde rimbushuriaoni, na wanyu ngeri mwambiaoni msidongolawa harumwa i télévision ya twaifa, ha udunga mipango mbali na mbali uriano, ili uhashirisha mbali na mbali maraiya wontsi walio harumwa i masiwa ya Komori, inamna yalazimishiwa wandru wajadidishe harumwa uhifadhwi ulanga, ha wakati ikao, uno ndo uhayati watru wa leo nena miheso. Hata mpaka pvanu nde riziao kabisa mpango watru, ndo mbushuriani mbitse mipango mema nena barnamaji ndjema, pvumoja na i télévision ya twaifa, ORTC, na mkwaheri.